Chers amis, bonjour. Depuis des années, je vous fais des vidéos sur mes chaînes YouTube, j'en ai deux. Vous tapez juste Félix de Graal. Je ne fais pas de publicité, je n'en ai pas vraiment besoin, d'accord? C'est pour vous dire que l'être humain présente des symptômes bizarres dans la poitrine ou dans la tête qui ne sont pas expliqués dans les livres de médecine. Je répète, dans les cours de médecine, pendant 7 ans, on étudie la médecine, on passe des concours, j'ai étudié aux États-Unis, en France, à Paris, au Mexique, mais on ne vous dit pas des choses qui ne sont pas scientifiquement logiques. Le but de cette vidéo, c'est de vous rassurer et vous expliquer deux symptômes majeurs qui n'ont pas d'explication académique, car les professeurs de médecine ne se rabaissent pas à les expliquer. Le premier symptôme, c'est au niveau de la tête. Tout ce qui est fourmillement d'un côté, un peu mal à l'œil, sur le coin de l'œil, des acouphènes, c'est souvent, vous serrez la mâchoire. Ça s'appelle le syndrome de Costen. Vous regardez, s'il vous plaît, je fais beaucoup de vidéos là-dessus. Vous tapez syndrome de Costen ou acouphène sur ma chaîne. Il y a eu des milliers de vues. Car les acouphènes, ça se passe bien dans les oreilles. Mais les gens ne comprennent pas que l'être humain est un tout. L'être humain est un tout. Donc tout agit sur tout selon le principe holographique, c'est la médecine holistique. Et l'autre symptôme majeur, que même le pneumologue, ils n'ont pas compris ça et ils ne veulent pas l'accepter, qu'il y a une toux qui peut venir de l'œsophage. Et pourtant, s'ils s'impliquent un peu, ils comprendraient. Mais l'orgueil, la vanité veulent que la toux, c'est pulmonaire, c'est bronchique. D'accord, il y a des pathologies bronchiques et otorhinolaryngologistes qui peuvent donner des symptômes dans l'oreille ou la toux. Mais il faut comprendre que c'est le même nerf qui est le nerf vague qui va énerver les intestins, l'estomac, le cœur et les poumons. On appelle le nerf pneumogastrique ou cardiopneumogastrique. C'est le nerf vague. Mais les gens n'arrivent pas à faire la synthèse. Alors, je vous recommande, si vous avez des symptômes bizarres dans la tête ou une toux rebelle ou des douleurs comme ça, que vous regardez. Et surtout, vous allez sur Amazon. Les gens sont contre Amazon. Pourquoi? Parce que soi-disant, ils ont des préjugés. Mais non, Amazon fait travailler des imprimeries françaises. Mon livre, il est fabriqué en France. D'accord? Vous allez sur Amazon et vous avez toutes les explications. Je ne fais pas de pub, je n'ai pas besoin de cela. Je suis cardiologue depuis 40 ans et vous comprenez que ce n'est pas pour la publicité que je fais ça, c'est pour répandre la connaissance. Voilà, pour répandre la connaissance, regardez, voilà, hop, et lisez. Pour aider gratuitement. Car moi-même j'ai souffert de cela et c'est moi-même par expérience vécue, j'ai compris cela et je transmets. Allez hop, téléchargez pour quelques euros et guérissez-vous vous-même et essayez de répandre la connaissance. Partagez, chers amis. Merci, hop.